udah ko sapa ka di setan okta khale sanam koge sagun setat pe koge jotor sagun daram inge dano bibas ke ate hendna nitum ha utum le holana utu sara nyalna ne laya na prena dakain chundaya joto hol ge blog re कंटिन्यू tahan pe chalo to blog start lage di setan okta khale der sanam ko sagun seta in pasta khoj ar po pasta khoj ma pe badai kia ado in pasta khoj ke badai pe sagun seta ar tehna bahut he chet bena ar apa ko pe ठीक ge mena pe sawang in dina ठीक ge mena kedi ado tehin dina hoy nyo ge ana jur sur hoy ana rapang nyo ko pujhe kana to sweater ko dina bain ro ka ado bahu ro la se bain kiring ba ka ar abo 8 tarik na kotok re mena ka iya abo feast se chen ha ona bestik bain nyela ka to ona bailer na indekha pe to chala huyu an ha 8 tarik hilo ar onde ko hero heroine ko haju an ha abo star je ja ki santarin star ko haju akna to onde na chala huyu lagi do 8 tarik ado ko onde na judi onde puise em huyu ma tobe 350 টাকা te ko emea to abo bon ema to bon chalaan ha to ako sang khaiti nyepel tara huyu ar di na ar kadi pore nota ko set han do reels banale abo gada dhare set le chalaan ha to pe nyal dalaan ha blog re continue tan pe ar node na bau chonda chute kuna do bon ajong bon golo nyo aya to bon chalo bon to na onde na chonda chute kuna ado in do node in do kuna ado sangel juluk kan ge ti na chonda sini bahu na jora abona anali sat hei go lakni ona all new tumte ar ona all do na onde ko chapa ka nyel da ape ado nito dokan sin chalak kana to bon chala ni onde dulu kana badia to sanam ko nyel ke ape ar sanam nito ding hei go dakana ado ora sit ge chala hu kana ado jol ke ting jom nyok ke jol ke jom na ba tikin lai do peng di ado nyel ke ape kotok rena nongka karjo kamu ado ona na chala hu 8 tarik to bon chalo ora sit ge mo setel lenge to sanam ko ora setel go kana ar nyel da kana baru bakalu kana le jom lagi Kuno koyo kam te khoj nyel dalaya pe ina pura hani antar jet ko salaya